бүлдірген әнінің адамға жүрекке жақындығы, әнді айтқанда қазақы иісі шығып тұрады. Сөздерінің өзінің мәні қандай тамаша. Бүлдірген ән естігенде біздің жастық шағымыз есімізге түседі. Бүлдіргенді тек қана қыздарға неге айту керек дегенде осында да қыздың шығарған әні. Қайырмасы бір ғана қандай жақсы құрбылармен бір жүрген деген бір ақ қана жолы бар. Қарапайым қазақтың қара өлеңі.